Quisiera tenerte una vez más. Podría abrazarte otra vez, solo sentirte. Te fuiste de aquí. Es tan duro pensarme sin ti. Hola, mi nombre es Angeli Stuhl. Crouton quiere una buena casa. ¿Va a ser un ángel a un animal indefenso? Por favor, por favor. En los brazos de un ángel estarás ahí, donde duermen los sueños y se vive siempre sin fin. Te lleva. En este momento hay un animal que necesita su ayuda. Su llamada dice: estoy aquí a ayudar. Por favor, llame ahora, por favor. Es tan duro pensarme sin ti y cómo extraño verme feliz. Por favor, llame 1-800-PERROS. Por favor.